Dyma I chi chydig o hanes Dora Herbert Jones, gwraig o Faldwyn, a fu a farw nôl yn 1974. A mi alwodd Sioned Penllyn, eto o Faldwyn wrth gwrs, Dora yn Brenhines Powys. Wel pam hynny? Oherwydd I hosgo urddasol a'i chymeriad arbennig a'i chyfraniad ei hun I sawl agwedd ar fywyd Cymru. Oedd ei sicr yn gymeriad arbennig iawn. Oedd hi'n wraig graff, lawn brwdfrydedd a cymroddiad. A mi fu o'n gweithio yn ddiflino ar hyd I hoes hefo byd yr alaw werin yng Nghymru a chymdeithas alaw yn gwerin Cymru yn benodol. Oedd hi'n gantores, oedd hi hefyd yn ddarwithydd, yn mynd o amgylch y wlad I siarad efo caneuon a thu hwnt, a hefyd ar y radio a'r teledu yn y 30au a'r 40au ac ymlaen hyd at y 70au. Mi fu a wedyn yn y 30au yn ysgrifenyddes ym Mhlas Gregynog ym Maldwyn ac yn ysgrifenyddes hefyd i'r chwiorydd Davies, Gwendolyn a Margaret Davies. Wedyn yn ymwneud efo gwyl Gregynog, un o'r gwyliau celfyddydol mwyaf amlwg wrth gwrs yn hanner cyntaf yr 20fed ganrif. Ac yno oedd hi'n dod I gyfarfod bob math o bobl a chyfansoddwyr am lyca'r dydd. Mi gafodd Dora fywyd anodd, ond mi lwyddodd I ymwroli. A dal ati, ac mi oedd y cariad at ganeuon gwerin wedi bod yn fodd I fi adnewyddu I hysbryd sawl tro. Oedd y canu dwi'n meddwl yn fodd ac yn gyfrwng I fi fynegu holl brofiadau amrywiol I bywyd. Ond o le yn union oedd Dora'n dod a be oedd I chefndir I? Wel, mi ganwyd hi yn 1890. Ganwyd a magwyd yn Llangollen. Hi oedd y bumed a'r ienga o 5 o ferched, John ac Elinor Rowlands. A'i henw llawn I oedd Debra Jarrett Rowlands, ond fel Dora oedd pawb yn ei nabod hi. Oedd I thad yn cadw siop grosser, ffyniannus, yn y dre, a oedd Dora'n deud bod wedi cael cyfle yn ifanc I glywed lawer iawn o sgwrsio ar yr aelwyd. Be oedd na sawl un yn galw yno yn ddarlithwyr, yn arweinwyr cymanfa, yn wleidyddion a nifer fawr o bregethwyr hefyd. Ac oedd hi wedi dysgu'n ifanc iawn medda hi, lawer iawn am y natur ddynol o fod yn ei cwmni nhw a chael cyfle'n ifanc I ddysgu sgwrsio a chymdeithasu. Oedd y capal yn le pwysig iawn yn ei mygwraeth wrth gwrs, ond lle digon Saesnigaidd oedd Llangollen yn y cyfnod yna, a chyrnols a majors yn frith yn yr ardal yn ôl Dora. Na ddim llawer o Gymraeg I glywed ar y stryd yno, yn Llangollen, ond mi roedd na Gymraeg I glywed yn siop tad Dora, John Rowlands, ac mi oedd o ma'n debyg wedi gwneud rhyw fath o sticeri neu rhyw gardia efo'r geiriau siaradwch Gymraeg arnyn nhw ac wedi rhoi nhw yn ffenast y siop. Felly mi oedd o dyn o flaen I oes ar sawl ystyr, oedd o hefyd yn teimlo'n gry dylia merched gael yr un cyfle addysgol a bechgyn, ac oedd hynny'n sicr wedi bod yn dylanwad ar Dora. Mi arfonodd John Rowlands I 4 merch gynta I ysgol Dr Williams yn Nolgella, ond erbyn amser Dora, mi oedd y County School yn Llangollen wedi agor, ac yno y cafodd Dora I haddysg. Ac yno wrth gwrs, serenu efo'r gerddoriaeth a drama, phopeth yn ymwneud efo canu a pherfformio. Wel, yn 1918, mi gychwynodd Dora ar gwrs yn y coleg, cwrs gradd yn y Gymraeg, yn Aberystwyth, yn y Brifysgol yn Aberystwyth. Cwrs trwm a chynhwysfawr yn ôl Dora wedi I orlwytho yn afradlon. Ac mae'n cyfadda bod hi ddim wedi gweithio gymaint o dyliau hi. Wel, mi oedd na gymaint o beth eraill yn denu diddordeb I, yn benna, canu wrth gwrs. Canu yn ddidor, dyna be oedd hi'n neud medda hi. Oedd hi'n aelod o bedwarawd o fyfyrwyr dan arweiniad Madame Barbier, sef gwraig athro Ffrangeg y Brifysgol, ac mi fuon nhw'n canu yn y Sorbonne ym Mharis tra oedden nhw'n fyfyrwyr, a ymhlith y caneuon oedden nhw hefyd yn canu caneuon gwerin, a mi gafon nhw lawer iawn o ganmoliaeth yna. Ond yn 1910, mi ddath na drobwynt yn hanes Dora, pan ddath y Dr Mary Davies, un o brif bobl y Gymdeithas Lawan Gwerin wrth gwrs, I ddarlithio yn y coleg ar y Lawan Gwerin Cymru. Mi oedd hi angen rhywun I ganu yr enghreifftiau, felly mi ofynnwyd I Dora.
Wel, mi oedd hwn yn ddechrau oes gyfa o ddiddordeb a mwynhad yn y maes hwn iddi hi. Ac wedi'r profiad yma, mi fu hi'n canu yn arlithoedd bob math o rai oedd yn amlwg efo'r Gymdeithas Law yn Gwerin, rhai fel Afonesi Ruth Herbert Lewis, Dr J. Lloyd Williams ac yn y blaen. Wel, be nath i ar ôl gadael y coleg? Yn 1913, mi ath i Lundan i weithio fel ysgrifenyddes i Herbert Lewis. Gŵr, wrth gwrs, Afonesig Ruth Herbert Lewis, da ni'n cofio amdani drwy'r gysadleuaeth 19 werin yn y Steddfod Genedlaethol, ac yn sicr, mi fu o dylanwad Ruth Herbert Lewis yn fawr arni hi. Mi fu yno yn byw efo'r teulu yn Llundan ac yn gweithio i Herbert Lewis am 2 mlynedd. Ac mi gafodd gyfla tra bod hi'n Llundan i rannu llwyfan mewn cyngherddan y ddinas efo'r rhai fel Morfydd Llwyn Owen ymysg eraill. Mi oedd hi'n gweithio yn y tŷ cyffredin wrth gwrs ar yr adag yma, a hi oedd y ferch gyntaf i weithio yno fel ysgrifenyddes. Mi oedd Dora yn sicr yn frwd dros hawliau merched, oedd hi'n gyfnod y suffragettes ac yn y blaen wrth gwrs. Ac mi oedd na wobr, tra bod hi'n fyfyrwraig yn y Brifysgol yn Aberystwyth, y Roberts Reading Prize. Gwobr ar gyfer bechgyn yn unig. Wel, mi frwydrodd Dora yn erbyn hyn, mi lwyddodd i gael caniatâd i'r merched gystadlu, a mi enillodd hi y wobr. Yn 1916, mi briododd Herbert Jones, Plas Blaena, Llangerniw. Mi ymunodd o ar ffiwsilwyr Cymreig oedd yn adag yr rhyfel wrth gwrs ac mi gafodd ei anfon i Ffrainc. Yn fuan iawn, mi oedd Dora hefyd yn Ffrainc yn gweithio efo'r Groes Goch, efo'i hymgyrch nhw dan arweiniad Gwendolyn a Margaret Davies, chwiorydd Cyrgynog, i ymgeleddu milwyr Ffrainc, a rhai oedd wedi cael eu hanafu. A mi oedd Dora hefyd yn canu yno mewn cyngherddau iddyn nhw. Erbyn 1918 ac adag diwedd yr rhyfel, yng nghanol cyfnod y gwrthryfel yno, yn Nilyn, yn erbyn y Llywodraeth ym Mhrydain, mi oedd Dora yno yn Nilyn yn gwneud gwaith tra gyfrinachol. Erbyn etholiad cyffredinol 1918 wedyn, mi oedd hi nôl yn gweithio ar ymgyrch etholiadol Herbert Lewis. Ac yn y cyfnod yma, mi oedd hi, cyn dod yn ôl i weithio ar tŷ cyffredin wrth gwrs, oedd hi'n gyfnod peryglus iawn, teithio nôl ac ymlaen ar long o'r enw y pacet o Gaergybi i Ddilyn. Ac yn gwneud gwaith eitha mentrus i ferch yr adeg honno, ac yn gwneud gwaith ysbio mewn ffordd i'r Llywodraeth. Hi oedd y ferch gyntaf ym Mhrydain i weithio fel cynrychiolydd etholiadol, y cyntaf eto i wneud sawl peth. Mi roedd rhai fel Dora yn brin adag hynny. Doedd merched ddim yn cael pleidleisio yr adeg yma hyd yn oed. Mi gafodd 2 o blant, Elspeth a Hugh. Ar un flwyddyn a ganwyd Hugh, sef 1922, bu farw Herbert Jones, gŵr Dora, a gynta yn ddim ond 36 mlwydd oed. Mi fu yna wasanaeth angladdol yn y Capel Cymraeg yn Charing Cross, ac yn ôl yr arfer yn aml iawn y dyddiau hynny, mi fedyddiwyd Hugh, y plentyn bach, yng wasanaeth angladdol i dad. Wel, cyfnod tu hwnt o anodd i Dora yn amlwg. Mi symudodd wedyn i Aberystwyth i fyw at ei chwaer a chael swydd yn y Llyfrgell Genedlaethol, a mi fu yno am ychydig flynyddoedd. Ond mi oedd Thomas Jones, dirprwy ysgrifennydd y cabinet ar y pryd, yn awyddus sydd i fynd i weithio i Blas Cyrgynog. Ac mi ath. Mi gafodd dŷ yno i fyw, sef Bron Bechan, a mi fu o'n gweithio yno efo bob math o bethau celfyddydol ac efo'r wasg ac yn y blaen am 15 mlynedd. Yn 1940, mi gafodd Dora drasiedi arall yn ei bywyd. Mi gollodd ei merch, Elspeth, a hitha yn ddim ond 11 oed. Mi oedd ei wedi teithio i Awstralia i ofalu am blant oedd wedi symud yno adeg yr rhyfel. A mi dorpediwyd y cwch oedd hi'n teithio arno fo yn ôl o Awstralia, a mi claddwyd hi yn y môr tawel. Wel, erbyn hyn, oedd Dora'n teimlo bod ei bywyd hi'n chwilfryw man. Oedd hi'n teimlo bod hi wir eisiau gadael Cyrgynog a'r holl atgofion,
ac yn 1942 mi nath i hynny a mynd am Abertawe i weithio i'r weinyddiaeth lafur fel Woman Power Officer, teitl o Dora'n wfftio Tyfan Fawr. Ac wedyn fel swyddog gyrfaoedd yn y brifysgol yn Abertawe. Mi oedd hi wedi bod yn darweithio ar y radio yn y 30au, ond mi gafodd doriad o hynny, yn enwedig ar ôl colli Elspeth, ond erbyn symud i Abertawe, mi ddechreuodd ar y radio eto. Ar ôl ymddeol, mi ath hi nôl i Gregynog. Rhwla oedd yn golygu llawer iawn iddi ar hyd y blynyddoedd, a mi fu farw yno yn 1974, ac mae yna sawl un yn cofio ymweld â hi yn ei chartra yng Nghymru, a cofio'r hwyl a'r sbri oedd yn ei sgwrsi, oedd hi yn gymeriad byrlymus iawn, a chofio'r sgons cartra bendigedig oedd nhw'n ei cael hefyd wrth fynd yno ar ymweliad. Wel, pam ydyn ni'n cofio Dora Herbert Jones heddiw? Yn benna, oherwydd ei chyfraniad hi i faes yr alaw werin yng Nghymru. Mi ymunodd hi ar Gymdeithas Lawan Gwerin yn fuan iawn, ychydig o flynyddoedd wedi sefydlu'r gymdeithas. Oedd hi wedi ymuno yn 1912, ac mi oedd cynnwrf y mudiad newydd yma yn sicr yn apelio at Dora, a mi gadwodd y cysylltiad wedyn efo'r gymdeithas ar hyd ei hoes. Yn Aberystwyth, y dath hi'n amlwg yn genedlaethol fel cantores wrth gwrs wrth ganu yn arlaeth Mary Davies. Ond mi enillodd yr 19 werin yn Steddfod Genedlaethol Wrecsam yn 1913, a mi ddoth hynny a llwyfan ychwanegol iddi hi. Mi oedd na lawer iawn o ganeuon gwerin wedi cael eu casglu erbyn tua 1910, ac mi oedden nhw'n cael eu cyhoeddi yn nghylchgrawn Cymdeithas Lawan Gwerin ac yn y blaen. Angan rhywun i'w canu nhw oedd na wedyn, ac i'r adwy yma y dath Dora yn amserol iawn, a mi fydd ein canu wedyn yn gyson yn darlithoedd y mawrion, yn teithio i ganu ar hyd y lled Cymru ym mhob math o leoliadau a chymdeithasau, a tu hwnt hefyd teithio i Loegr. Oedd Ruth Herbert Lewis yn arbennig yn teimlo bod canu Dora yn batrwm o sut y dyliau caneuon gwerin gael eu canu. Oedd hi'n canu bob math o ganeuon. Oedd hiraeth yn un gan, oedd hi'n hoff iawn ohoni, hiraeth mawr a hiraeth creulon, hiraeth sydd yn torri'n nghalon. Can oedd hi'n gallu uniaethu fo hi, mae'n debygol iawn. O dyma chi un recordiad eitha cynnar o'r 30au o Dora yn canu un o'r caneuon gwerin. Dyma chi Aderyn Du. Wel, erbyn 1918, mi oedd Dora wedi dechrau darlithio ei hunan.
Ac mae yna gofnod yng nghylchgrawn Gymdeithas Lawn Gwerin I bod hi yn y cyfnod yma wedi bod yn teithio ar hyd a lled Cymru, yn darlithio ac yn canu hefyd yn Llundain, yn Nulyn, yn Limerick, ym Mhenbedw. Felly, oedd hi'n cael dipyn o hwyl arni, yn canu ac yn siarad am gefndir yr Alawan Gwerin. Mi fuodd yn treulio wythnos yn y Rhondda yn y cyfnod yma, hefyd yn darlithio i'r diwaith yno ar yr Alawan Gwerin. Wrth siarad, mi oedd hi'n sôn am sut I ganu'r caneuon, sôn am eu cefndir nhw ac yn y blaen, beth oedd y caneuon yn olygu iddi hi hefyd. A dyma un dyfyniad o un o'i darlithoedd hi. Dyma sut oedd hi'n teimlo am y caneuon Gwerin. Rwy'n erfyn arnoch, meddai. Peidiwch byth a chanu'r lleiaf un ohonynt, y mwyaf tila yn eich golwg, heb yn gynta holi dipyn am gefndir y gan. Dyma I mi, wendid llawer o'r canu arnynt heddiw, canu'r alaw yn unig, canu'r miwsig fel rhywbeth cwent a hen ffasiwn, fel dangos crair o amgueddfa. Heb dyreiddio i'r hyn sy'n holl bwysig a gwerthfawr, sef bod deunydd hanes i'n cymdeithas a'n cenedl i'w gael yn yr alawon a'r geiriau syml yma. Dipyn o ddeud yn dydi, dwi'n meddwl. Wel, mi fuo hi yn darlithio yn Ewrop hefyd. Mae yna gofnod yn 1928 iddi fynd I Brag I gynhadledd Ewropeaidd I siarad yno ar y caneuon Gwerin. A sawl un yno, meddai hi yn dod I wybod am ganeuon Gwerin Cymru ac am draddodiadau Cymru am y tro cynta un. Yn wahanol I rai o genhiliaid eraill y Gymdeithas Lawn Gwerin, rhai fel Ruth Herbert Lewis a Mary Davies, mi oedd Dora, wrth gwrs, yn rhugl yn y Gymraeg, ac felly ella'n gallu uniaethu, neu'r pobl, y werin bobl yng Nghymru yn gallu uniaethu'n llawer gwell efo'i darlithoedd a'i sgyrsiau hi. Wel, o ran y casglu o Lawan Gwerin, mi fuodd Dora yn cynorthwyo lawer iawn o'r casglu'r cynnar. Yn arbennig felly, Ruth Herbert Lewis. Mi ath efo Ruth Herbert Lewis i'r wyrcws yn Rheffynon, lle gawson nhw ganeuon gan Jane Williams, yr hen wraig, oedd mewn oed mawr, a ganodd bob math o ganeuon Gwerin iddyn nhw fel, rhai da ni'n ei hadnabod heddiw fel, Lliw Gwyn Rhosyn yr Haf, y Mab Afradlon a Mynwent Eglwys. A recordio ar y ffonograff oedden nhw wrth gwrs. A dwi'n siŵr bod Dora'n gymorth mawr yn hyn o beth, gan wrth gwrs I bod hi'n gallu sgwrsio efo'r bobl yn ei hiaith gyntaf. Ac mae yna lawer iawn o gofnodion gan Dora o ymatab yr hen bobl wrth weld y peiriant newydd yma, y ffonograff newydd. Oedd o'n rhywbeth eitha diarth a newydd iawn ar y pryd wrth gwrs, ac oedd rhai'n synnu'n arw ar ôl cael ei recordio, bod y gan yn cael ei chwarae nôl iddyn nhw, a bod y geiriau yn cael ei deud hefyd. Wel, mi ddiogelodd Dora un alaw amlwg iawn, sef beth yw'r haf I mi. Mi nodwyd y dôn gan Johann Malchair, Almenwr, ar ddechrau'r 4edd ganrif ar 15. Mi sgwennodd yr alaw I lawr mewn llyfr nodiadau. Yna, flynyddoedd lawer, ddegawda yn ddiweddarach, mi ddath llew tegid ar draws y llyfr nodiadau mewn siop ailaw ym Mangor. Dyma oedd hen lyfr Johann Malchair. Rywsyd mi ddath y llyfr yma I ddilod Dora Herbert Jones. Yna, mi basiwyd y llyfr I John Roberts Williams, ac mi basiodd John Roberts Williams y llyfr I T.H. Parry Williams, ac Amy Parry Williams oedd hefyd wrth gwrs yn weithgar iawn ym myd yr alaw werin. A mi sgwennodd y ddau eiria arbennig ar gyfer yr alaw, sef beth yw'r haf I mi. O ran gwaith gweinyddol y Gymdeithas Lawn Gwerin, oedd Dora wedi ymgymryd y llawer iawn o'r gwaith yma. Mi fuodd hi'n ysgrifenyddes i'r Gymdeithas, ysgrifenyddes ariannol, ac yn gweithio'n gyffredinol efo'r Gymdeithas gyda bob math o hebiaeth ac yn y blaen. Yn athliadau hanner 100 mlynedd Gymdeithas Lawn Gwerin Cymru yn Llangollen yn 1958, oedd Dora'n amlwg iawn yn y dathliadau ac yn canu nifer fawr o ganeuon yn y cyfarfod a'r cyngerdd gafon nhw gyda'r nos yno. A mi nath waith mawr ar hyd y blynyddoedd efo'r Gymdeithas yma oedd mor annwyl iddi hi. Wel, dyma ni'n dod at faes arall oedd Dora wedi serenu ynddo fo, darlledu. Mi oedd Dora yn un o arloeswyr cynna darlledu yng Nghymru.
A mi oedd un o'r rhai cyntaf i ddarlledu am gerddoriaeth Cymru yn yr iaith Gymraeg. Mor gynnar â 1927, mi fuo hi'n canu caneuon Gwerin ar y radio. A rhaid i ni gofio yn bydd bod hyn yn ddyddiau cynnar o ran darlledu yng Nghymru. Ac ar ran darlledu'n gyffredinol, 4 blynedd wedi darlledu cyntaf gan y BBC yng Nghymru, a dim ond 5 mlynedd wedi dechrau unrhyw ddarlledu cyhoeddus ym Mhrydain. Mi oedd rhaglenni Cymraeg, rhaglenni am gerddoriaeth Gymraeg a rhaglenni yn yr iaith Gymraeg yn brin iawn yr adeg yma. Rhwng 1927 ac 1965, mi fuodd Dora'n darlledu bron i 60 o weithiau ar y radio unai o Gaerdydd, o Fangor neu o Abertawe. Oedd hi wrth i bodd ac ar ei gorau ar y lafar, felly mae'n braf iawn bod hi wedi gallu rhannu oedonia fel hyn, a rhannu cenad y Gymdeithas Alaw Gwerin, a rhannu gwybodaeth a'i hoffter o'r Alaw Gwerin efo'r genedl drwy donfeddi'r radio. Ac mi fuo i datganiadau hi a'i rhaglenni hi yn boblogaidd iawn. Canu Gwerin oedd y testyn bron bob tro, mi oedd hi hefyd yn rhoi barn ac ar banelau, trafod ac yn y blaen hefyd, ond datganiadau a sgyrsia am y caneuon Gwerin oedd y rhan fwyaf o'i darllediadau radio hi. Oedd hi'n sôn am y caneuon Gwerin ers talwm, ac mi oedd hi'n pwysleisio mai hunan fynegiant oedd yn bwysig. Canu iddyn nhw eu hunan oedd yr hen bobl ers talwm, nid i gynulleidfa, i arllwys eu teimladau neu i wella calon friw. Mi oedd ei rhaglenni hi i blant ysgol yn llwyddiannus iawn hefyd, ac mi oedd ganddi nifer o gyfresu i oedolion am y casglwyr cynnar oedd yn rhoi llawer iawn o wybodaeth am ei gwaith a'i cyfraniad nhw. Mi gafodd hi adolygiadau gwych yn y wasg a nifer fawr o lythyrau gan wrandawyr. Mae llawer iawn o'r hen recordiadau o'r rhaglenni wedi cael eu lluchio yn anffodus o archifau y BBC ac yn y blaen. Ond mae yna sgriptiau i'w cael o hyd yn Sain Fagan, felly mae'n bosib darllen a cael gwybod am ddarllediadau radio Dora Herbert Jones. O dyma ni'n dod at Grygynog, y plas Grygynog a chysylltiad Dora efo'r plas a'i waith. Rhwng 1925 ac 1942, mi oedd Dora yn rhan ganolog iawn o fywyd diwylliannol a chymdeithasol y plas, a'i gwybodaeth hi a'i dealltwriaeth hi o gerddoriaeth a llenyddiaeth yn gaffeiliad mawr i'r chwiorydd yn ei gwaith. Dyna oedd cenad chwiorydd Davies wrth gwrs, oedd hybu'r celfyddydau yn gyffredinol yng nghanolbarth Cymru yn ardal Grygynog, ond hefyd yn genedlaethol. Mi brynon o'r plas yn 1920, ac mi oedd cerddoriaeth yn arbennig yn rhywbeth oedd nhw yn awyddus iawn i'w gefnogi. Wel, fel dywedwyd eisoes, yn 1927 y dath Dora i'w swydd llawn amser yng Grygynog fel ysgrifennydd y wasg ac ysgrifennydd bersonol i'r ddwy chwaer. Yn fuan iawn wedi dyfodiad Dora i'r plas, mi sefydlwyd côr yno, côr ymysg y staff a phobl y pentra. Mi oedd Dora yn ysgrifenyddes y côr ac yn arweinydd y sopranos. A mi oedd Dora yn awyddus iawn o'r cychwyn i'r côr i ganu trefniannau o ganeuon Gwerin, a mi fuo hi'n hybu ac yn annog hyn. Erbyn 1932, mi oedd y côr wedi bod yn perfformio mewn sawl cyngerdd yno yn yr ardal ac yn enwedig yn y plas, a mi benderfynwyd, yn deillio hynny, mi benderfynwyd sefydlu gwyl Grygynog. 1933 fuo'r wyl gyntaf, a mi oedd Dora yn amlwg iawn yn y trefnu. Hi oedd yn llunio'r rhaglenni, yn rhoi rhaglen at ei gilydd, ac yn trafod yn arbennig felly efo Gwendolyn Davies, trafod y rhaglen, dewis perfformwyr, gwahodd artistiaid i ddod yno ac yn y blaen. Ac mi oedd offerynwyr a cherddorion amlwg y dydd yn cael gwahoddiadau i Grygynog, rhai fel Sybil Eaton, Arthur Williams, Mary Jarrett ac yn y blaen, a grwpiau siambr lu yn dod yno i berfformio gwaith cyfansoddwyr fel Bach, Elgar, Holst. Saesnigaidd a chlasurol oedd y gerddoriaeth yn aml iawn ar arlwy yng ngwyl Grygynog,
Ond mi oedd Dora yn awyddus iawn i hybu ochr Gymreig yr wyl. Mi fia hi ei hunan yn canu nifer fawr o ganeuon gwerin mewn cyngherdda yno, oedd hi hefyd yn awyddus i wahodd rhai eraill i wneud yr un peth. Mi wahoddodd hi, mae'n ddrwg gen i, Keith Faulkner o Gymdeithas Alaw Gwerin Lloegr yno i ganu, ac mi roddodd gyfle hefyd i lawer iawn o gerddorion ifanc o Gymru. Un yn arbennig oedd Arwel Hughes. Mi ddoth o i Grygynog i berfformio i drefniannau ei hun o alawon Cymreig ar y softgrwth a'r piano. Mi oedd na ryw agwedd gyffredinol yn Nghymru yn y cyfnod yma bod cerddoriaeth Gymreig, yn arbennig felly cerddoriaeth werin, yn israddol, ac oedd Dora yn benderfynol o chwalu y syniad yna. Mi ddoth i gysylltiad a dau o gyfansoddwyr amlwg y dydd yn ystod ei chyfnod yn Grygynog, sef Gustav Holst a Vaughan Williams. Yn haf 1930, mi ath i ysgol St Paul's yn Hammersmith yn Llundain i ganu i Holst, a mi nath argraff arno fo. Mi oedd Holst yn awyddus i ddod i'r ysgol i ddysgu canu gwerin i'w ddisgyblion. Mi drefnodd Holst yn dilyn ymweliad Dora, ddeuddag o ganeuon gwerin Cymreig i 4 llais, yn cynnwys Menghariad un Fenws, Adar Man y Mynydd, a Lisa Lan, a mi fuodd Dora yn cydweithio'n agos efo'r cyfansoddwr wrth ei waith. Yn 1932, mi ath Dora i gartra Vaughan Williams yn Dorking, a mi ganodd y gân dros y môr iddo fo gymaint ag 14 o weithiau, a mi drefnodd ynta wedyn ar gais Dora y gân i Gôr Grygynog. Mi ddoth y ddau wedyn i Grygynog i'r wyl i gymryd rhan yn yr rhaglen. A mi fuodd Holst yn arwain Côr Grygynog yn canu i drefnianna fo. Mi roedd Dora yn ceisio dyrchafu'r gerddoriaeth werin yma, dyrchafu'r caneuon, a'i cyflwyno nhw i'r byd. Ac wrth i rai fel Holst a Vaughan Williams gymryd sylw ohonyn nhw, dyna oedd ei gobaith i dwi'n meddwl y bydda hynny'n gwneud rhyw argraff ar gyfansoddwyr tebyg yng Nghymru ac yn rhyw liniaru chydig ar yr agfarn oedd na gan rai cerddorion proffesiynol tuag at gerddoriaeth werin. Wel, sut ydyn ni'n cofio Dora Herbert Jones erbyn heddiw? Dwi'n meddwl fel un o'i arwyr hi, Dr Gwenan Williams, fuodd mor amlwg yn maes casglu caneuon gwerin. Mi oedd Dora Herbert Jones yn credu bod adnabod ei hanes a'i thraddodiad cenedlaethol ym mhob maes bosib yn anhepgor i ddatblygiad cenedl, a bod adnabod y traddodiad canu gwerin Cymreig yn hanfodol bwysig i gerddorion Cymru, ac i bobl Cymru'n gyffredinol waeth ym mha faes oedden nhw'n dewis gweithio ynddo fo. Hyd 1974, mi fuodd Dora yn ddolen gyswllt uniongyrchol rhwng y Gymdeithas Alaw Gwerin a gwreiddiau'r Gymdeithas Alaw Gwerin, gan sicrhau trosglwyddiad y traddodiad canu gwerin a hanes y casglwyr cynnar i ddilo ceidwaid newydd i chyfnod hi a'n cyfnod ni erbyn heddiw wrth gwrs. Mi roddodd hi yn hael iawn o'i donia cyhoeddus disglair yng ngwasanaeth canu gwerin yng Nghymru, a mi allodd hi gyfleu i'w chynulleidfa. Mae'n debyg yn ôl tystiolaeth nifer i chariad didwyll diwiro hi tuag at y caneuon syml yma dros gyfnod o oes gyfa. Oedd hi'n ei trysori nhw ac yn ei hanwylo nhw, ac wrth i gollwng nhw o'i dilo, oedd hi'n teimlo bod hi'n trosglwyddo braint i perchnogaeth a'r cyfrifoldeb am eu cadw nhw. Diolch Dora, a diolch yn fawr i chi am wrando, a da ni am orffan drwy glywed yr Holst Singers yn canu trefniant Holst o'r gân werin Menghariad un Fenws.